Wiera Badalska, Przepraszam Smoku. Za górą wielką, stromą, w czasach niezmiernie dawnych, żył pewien mężny rycerz ze swej grzeczności sławny. Niezwykle był uprzejmy, co się nieczęsto zdarza. Nikogo nie zaczepiał, nikogo nie obrażał. Grzecznie rozmawiał z każdym, słów brzydkich nie używał. Mile widzianym gościem na zamku króla bywał. A nieopodal zamku, jak głoszą dzieje stare, smok groźny i podstępny w górach miał swą pieczarę. Gdy noc zapadła czarna, z jamy wyłaził skrycie i swoim zachowaniem zatruwał ludziom życie. Król z gniewu brodę targał i jak to często bywa, temu, kto zgładzi smoka, córkę swą obiecywał. Nie jeden tam już śmiałek, konno i z mieczem w dłoni, z okrzykiem „Giń, poczwaro!” do smoczej jamy goni. Lecz smok tak ogniem ziajał i ryczał tak donośnie, że każdy, choć odważny, umykał, gdzie pieprz rośnie. Wreszcie rzekł rycerz grzeczny: ja pójdę, proszę króla. Coś ten smok tu za długo bezkarnie sobie hula. Poszedł. Przy smoczej jamie przystanął w pełnej zbroi i palcem puk, puk w skałę. Zapukał jak przystoi. Przepraszam, że przeszkadzam, rzekł. Lecz to ważna sprawa. Chciałbym z szanownym panem poważnie porozmawiać. Smok zdębiał. Już rycerzy przepłoszył stąd niemało. Teraz nie pisnął słowa. Po prostu go zatkało. A rycerz mówił dalej. Zwykle unikam bujek, ale się pan niestety okropnie zachowuje. Niestety ogniem zionie, niestety owce dusi, więc w skórę pan niestety ode mnie dostać musi. Mam pana kolnąć mieczem czy kopią, jak pan woli. Ale uprzedzam z góry, że to okropnie boli. Więc może by pan jednak stąd dobrowolnie poszedł. Niechże się pan namyśli, uprzejmie pana proszę. Smok tylko okiem łypnął. Podumał jeszcze chwilę i sapnął. Chyba pójdę, gdy mnie tak prosisz, mile. Chociaż owieczek tłustych spora jest tu gromada, lecz gdy ktoś grzecznie prosi, odmówić nie nada. Pa, żegnam! Machnął łapą, ukradkiem łzę starł z oka, rozwinął smocze skrzydła i zniknął gdzieś w obłokach. Król z córką na zwycięzcę już czekał na tarasie i weselisko huczne wyprawił w krótkim czasie.